Itt dostarp. Gora Ben mene. vidjeli ti temskim tajzner. Гол до сакет, гекран, да яме вас там, гол! Иш, кме жаным зашмайд. Кет, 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 достар, екран да яме вас там, гол! Екран да яме вас там! Каз, екзю, мал лам, достар, мал. Достар, казах, казах, кой деген сор, әлеме сор, кедег емес. Конкретно, сейчас батлот без егаз. Буарын, курт, нойра мен буарын, еказ. Түсін ба? Лайк басамыз, давай, екреттен басамыз экран бетін, давай, гоу. Екреттен басамыз экран бетін, давай, гоу. Кеттік, давай, кеттік, кеттік, кеттік. Білем, бұларға дайындап кейін, оратқа бұлар. Бұлар бірденге, бұлар анды фейк аккаунттан өздеріне өздері арзан майыт алып, бірденге сәдір бұлар, білем. Қазір бізге бірде оратқа өздері қарай кәсі. Давай, лайк басамыз, кеттік, кеттік, гоу. Хасан, мисан, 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 Просто қай адам айтып жүр оны? Білмеймін, бір донатор айтты. Болды, қойшы, келді шеше. Келді, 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 келді. Келді, келді, келді. Келді, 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 келді. Роза, Роза, гоу. Бір-бір Роза, гоу. Кет, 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 кет. Хасан, жапшы аузына, болды, кеш. Хасан, кірс батылға жем қатын әді. Қазір орамыз двайсы қазір. Қазір орамыз двайсы аспандар. Орамыз двайсы аспандар. Лайк басамыз. Тик лайк басамыз. Екреттен басамыз экран бетін давай. Екреттен басамыз осыр экран бетін давай. Екреттен басамыз экран бетін давай. Кеттік көп. Күтеміз двайсы. Қазір айрам көттен екен қараңыз. Рахмет, Рау, рахмет. Күтеміз двай, күтеміз. Достар, эфирді бәріне жібереміз 5000 адам. Гоу, лайк басамыз. Кет, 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 Асықпандыр, асықпандыр, асықпандыр. Бұл екеу шамал өзіне кетіп қапты қазір. Тай, тай, давай, гоу, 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 гоу. Достар, давай, экс, гоу. Достар, давай, экс, гоу. Ағар жақ ұрады қазір. Ұрады жақ қазір. Лайк, достар, давай, экс, гоу. Давай, экс, гоу, гоу, гоу. Рахмет, жеп тұрсан, рахмет. Достар, давай, экс, гоу, кет, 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 рахмет, рахмет. Сіздің рахмет. Достар, давай, экс, гоу. Кет, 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 достар, давай, экс, давай, экс. Достар, давай, экс, гоу. Анақ, әлі, анақ, ұржымыз олан, яқы шеше, анақ, ұрса, пипес олымыз кәрді. Рахмет, ахмет, ахмет. Абалеміз, абалеміз, лайк басамыз, кеттік гоу. Екреттен басамыз екран бетін. Басамыз гоу. Екран дайамай басамыз гоу. Лайк басамыз гоу. Никак тоқтамаймыз. Кет, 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 достар. Нау менің новый аккаунтым, Самат братан, ассалаумалейкум. Давайте, родные, кеттік, родные. Нұржау, сад души, брат. Давайте, родные, кет, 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 лайк басамыз. Лучше до конца, братан, рахмет. До конца, достар, до конца. Гу, күш бірлікті, достар, бәрі жұмыламыз. Кет, ағайындар, гу. Достар, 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 кеттік. Сау болын көлтәрі біріңіз, достар, гу. Тезік бастар сила. Тезік бастар сила конкретно. От души, родные. Давайте лайк пацаны сразу. Давай! Рахмет, Сабир, рахмет. Самат, братан, от души, Самат. Жандарын сау болсын. Бля. Достар, соңында снайп, соңында снайп. Арғы бетте бар ататын, арғы бетте бар. Кет, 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 кет. Кет, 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 достар, экран даймай басайықшы, барынша, барынша басайықшы. Айтсы, рабы, надо. Мен, Сабит Ахмет. Кет, кет, кет. Достар, соңында снайп, соңында снайп. Бля! Чек от души, братуха! Ибеж!
Победа! Лучше! От души, Айдар, еба! От души, Айдар! Рынши шартым сам пусаган. Басыңа тарелк сындырасын. Мужик бол. Если мужик болсан, стисын. Аксатим, ана тебе даусын өшір. Екінші шартым мен саған. Бірінші вариант. Құлағыңды инемен тесесін. Бұтылдағы трусыңды шалбармен тұрады, оның көзінше жыртасын. Инемен тесесін шыққанын. Бұтынан трусыңды. Үшінші шартым. Шашыңды науыз саласын. Өзіңшін айтқан шарттар. Давай. Екінші вариант. Екінші вариант. Аласында левчиктің сүретін сызып отырасын. Зубный пасымен көрсетіп. Инемен көрсетіп. Тағы да ойнаймыз. Ал үшінші вариант. Құлағынан ине өткізіп тесесін. Құлағынан ине өткізіп тесесін. Таңдашы. Сан, істеме. Істеме, істеме ештеңе. Бұлар өзіне ұрды ғой. Өзіне ұрды ғой. Ондай болмайды. Честно ұрды. Өзімізге ұрамыз ба? Честно ұрды. Хасан, олар өзіне ұрды ғой. Сен ештеңе істеуге сен міндетті емессің. Түсіндің ба? Тарамдар. Қайсан, дейтамайды. Былай, достар. Мысалға, бұл өзіне атса да, өзіне атпаса да, бұл ойын. Самый главный вин деген сөз шықты ма? Қасан, істемешті деген ақтан. Олар өзіне ұрып болар, ачқы жұмасыр. Типа бізді отып. Понимаеш? Сондай болар. Болар сондай. Өзің ұрып сөзіне. Сондан ба? Самый главный. Ереке, нормально, қолдан келетін шарт бер, біз істейміз давай. Тамай кеттім. Допустим. Жо, Ереке. Сенің сонда мужикші шарт істеуге қолымнан кемей ма? Ереке. Қолдан келетін. Ереке, құлақ тесу деген қандай мужиктің шарты ол? Сен басың схемасын шамалы сен? Өзіңнің бала екеніңді. Жоқ, адам құлан тесе шеше мужик бол. Маның науаши кітап оқымағыны Ереке башын өкезінде. Жоқ, адам құлан тесе адам мужик болама, набор адам гей болып, Ереке сен құлақмысың? Сен өзіңнің өзіңе қолы... Жоқ, қақтан көрінсе, құлан тесе адам мужик, қақтан көрінсе. Нормально, бер давай жеваңе, адамның қолынан кетті. Давай, мен саған шарт беріп тұрым, қара. Тағы да бер, нормально шарт бер давай. Қара, жұмыртқа бар ма сенде? Жұмыртқа? Жампо, Ереке. Жоқ, жұмыртқа. Ереке. Қауып ал кет жұмыртқа. Ереке демеңге, қосшы дауысқа туасын. Ереке. Немесе, қазір ал келесінде, жастық ал келесінде, ішіңе саласында бала туасын. Кукуниядан бала туасын. Давай, го. Үш давай. Екінші желание айтайын ба? Бір желание. Жұмыртқа, не бар ма? Картошка бар ма? Не бар? Қосындашы, Ереке! Аузындашы, Ереке, зайпал! Ананың аузында бес, Ереке құмады Ансар. Үшінші желание айттырым го? Аузын бес деп. Ансар аузына берет күші қазір. Не болды аузын ұстап? Тұрған жерінде. Зайпал, сіздер күші соны. Давай, давай, давай. Сампо, қарандар, екеуінде. Қазір бар ғой, жіппен байлайсындар да тұрсиларыңды. Есікке байлайсындар да тұрсиларыңды жұртып шығасындар бұлайна. Жоқ, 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 олай емес, Ереке. Просто тұрған жерінде шалбарды алып шығасын. Тұрған жерінде ол Хасан істесін. Мен ананың есікке жіппен байлап жатқанын қалып тұрмын мен. Қойсын, сен есікке байлап жіппен жатқанын қалып тұрмын. Е, мен жыртам, шеше, қарамын шеше, оқу. Давай мен кімнен кукінеден туам мен қазір шеше. Давай, жас, жерге, жас, давай, боласын. Бірақ Ереке айтпайды деме, мен сен қазір айрам көтім, мен сен қазір. Давай, шаман келсе, давай, бас шаман. Допустим, өз-өзден ұрасындарыма көреміз ке, ақша бар, қағай жетін қазір. Шаман келсе, бас дедім мен саған, сампо. Қасан, сен тұрсиың біле не әрегін ойды ме? Бірлігін шеш. Қасан, досты оны негіз бекірсетін ағаш, екі өнесін қал. Нең бар, досым тұрсиың шеш бе, тұрсиың. Нең бар, шеш. Қасан! Қасан тұрсың не өп күтті шеше айрып күттіңі шақы? Қасан мұжик конкретін айтын. Қасан мұжик.
Я сам пова, а ну да, хздар. Там чат, не, о, урдек, ем шексы, сонда чаттар берсе, чисти. Я. Буған келін сәлем, ылғы жарандай. Хасан, досты, жай досты, өйтіп қатты осым, өйтіп олаға сен күлкөмі досым. Қатты күлкөмі айтасым, өйтіп қатты қиналғаның өзің досым көрсіпе досым оларға. Хасан, өзің қиналғаның бұлары көрсіпе, мал. Хасан, әуелер тосып досым өлі. Дос тап, дос. Дос тап, дос. Бля, екеуін көп нәрәме. Ай! Сен бауырым, сида құрметте оғансы, мен сен құрметтейм, сен мұжиксің. Мен сида мойындайым оны. Просто мен түрсейім қымбатта, достар. Білесімдер оға, мен... Мен мана үшеу сияқты бір арзан түрсейім өмін, 500 теңгелік канал. Бізді со келдің кілей оғы болса қымбат түрсей оға, 45 мін түрсей оға. Бауырды үшеуінде болында ақшы оқы, мен сияқты түрсей оғатын. Затем мана түрсей жүрдіп. Біздің түрсейлі оригинал. Так. Ой, кукниян туасай, кәшін, не болды? Жоқ, еректе бұған бутылка отыратын чаттар бер, істейді сондай, сай болды. Давай, бутылка отырсайшы онда. Давай, давай, бутылка отырсайшы. Болды, болды. Кет, достар, экран дайыма басайықшы, барынша, барынша. Елге, Ансар, елге сөйлеп отыратын еді, бізге сөйлей алмай қалды ғой, чата. Ыңқылдақ қалды ғой. Деп, қоқ-қоқ-қоқ-қоқ деп отырға. Ей, біздің заман келді, Ансар, біздің заман. Мен, Хасан, сені бауырым ешқашан ұмытпаймын, ұмытқанды жоқпын, дәкенса. Не, көнді ұшы оқпын, достар. Даусымды қос, даусымды. Тампо не болды саған? А? Не болды, не болды саған қазір? Іштей ойын жоқ, басып пен ғой. Мен білмеймін отырайын деп отырсың ба, не болды саған? Даусың шығар, даусың шығар. Даусың шығар. Майдан тойын ба? Кукуньядан ба? Екі аяғыңды аш, екі аяғыңды аш. Терең дем ал. Экранымды аямай басайықшы барымыз. Атырау сенде монета бар ма? Сұмдық қойшы. Өтініш болса. Достар, келіп қазір атырау сұмдық қоя. Мына болмайды, болмайды. Тура, Ансар, қазір отылсақ тур осылай істейміз. Тур осылай істейміз. Координатс. Ибануты шарт істеп береміз сияғанда. Бопты, давай. Допустим, отылдық дейді. Біз зато Ансар, бұл қазір осылай істесін, бірақ... Достар, атырауға тіркелмей. Туды-туды.